Jakon agpalpaligaw pay. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan at Tristan. Itapay laang kidawakon tinaan-anay a pasensya ket ano samlakuman nga iornos toy atidug unay asurat ko. Detalyado ngamin toy surat ko isu akas toy ti kinaatidug na. Kayat ko ngamin nga ibinsa-binsa tinagbalin alagip tinapalabas iti biag mi nga agiina. Ket amok ken patyek a makaited daytoy iti adal ken liwliwa kadag iti padak a dumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak nga roden ti ag salaysay. Raquel, Mariel, anyat kukuan nyo ngay. Umay kayo manganan tadi kay kat maladaw iti pagadalan. Aldawan. Wow! Tusilo kan tuyo. Plus kiniro. Nagimasan? Sigurado nga aduman ang timakan ko, mami. Ay katwan mala ang tugaw ka nanak ko. Mangan ka amangan habang napudot pa'y timakan. O si Kangay Mariel, apay di ka mangan. Wa mami, madamdama akton amangan. Ang adamot klase manak ko, ijay kanto ka din pagadalan nyo amangan. Amangan naman di man ang tinik na ni Manang Mariel, mami. Saan man na nasumrag? Si ka talaga Tristan, pakialamero ka. Apay, dakas ka din amamuan ni mami andi ka simrag iti pagadalan ni Digalman? Kunamit lang nagagat kang agadal. Apay mo't ngay adi ka simrag, Mariel anak ko. Kuang amin mami, mading amin tirik na. Manungal dawan na kasta ka. Kanayon kan tumat ngamin ngagpuyat. Kapupuyam daytan iti TV kan kasi cellphone mo. Ay, unay kayo lakit din aya. Da kayo atalo Kisayan nyo man ti panagbuy-buya yu iti TV. Kan kakukuting-ting yu iti cellphone. Nang runay ti rabi. Ne, apay ngay apati siyak kat karaman, mami. Wen nga rod oray siyak. Awan mo't basol ko. Sa anak mo't ngagbuy-buya kan agsel cellphone iti rabi. Anak ko, amin aba nag-analabas kat dakas. Nang runa dagita agad gadgets. Denggendak ka di ko mangamin. Tapara matlaeng kada kayo ti ibagbaga. Tatang, ato yung tinbilin ni Nanang Asabon kan Sonrox. Ay na, agyaman na kanak ko. Bakit, kumusta mo din, nagitiapo ko? Kaasi ti apo, nasayat damat amin tatang. Sumsumrot damat iti pagadalan. Sigurado ka kaday nga amin dakat inaldaw amat matan iti pagadalan. Anya ti kayat masawan tatang. Adda ka ti amuyo, ajak amu. Hindi na minsan anapan naglako ni nanang mo iti ili. Nakita na kanumot ni Tristan nga agturong iti may sa computer shop. Kadwala na iti parakata na. Anya? Tinasaya at palutputem to jay anak mo. Iti kasta, maamuam na sino ngagpaiso tinakita ni nanang mo. Wen tatang, kasaritak to ni Tristan, apaman amakaawida. Sumsumrag kakmat, mami. Amangan no nagbidot lang ni Lolo, itinakita na. Amangan no, kay ingas ko lang na dyan. Sabay ko matakas na anak ko. Ngamin, diyak kayat ang madadail manin ti panagadal mo. Ti kayat ko, graduate ka kumamutan iti high school. Iti kasta sumrag kamutan iti kolehiyo, akas kadag iti kakabsat mo. Uwan ka di, mami. Di kay danag. Mapasamak tumot lang na ita. Tinaringat ngamin kada lolo kan lola kat agsuspetsada adagos. Ay na anak ko, di mo kumasakitan ti imbagada kanya. Panangisakit dalaang dayjay, anak ko. Aramidom kit din dagiti assignment mo. Rumwarak labit. Adda na patag apapanak. Makapasuron mo't ni Lolo Martin. Nagistaya na kijaya na. Imaglakin din ta na pamatik mo't lang ni mami. Ay, sumrikag tumatlangi di pagadalan. Siyempre,
Agpraktisak pa nga agimel. Asidag nga minan kilaban mi. Sana bali, tadayo pa yung graduation. Makauray na ita adal-adal. Iso nga unag pa lang na iti panakilaban ko iti ML. Nagbayag ka mo tinarong mo, Raquel. Itayak pa lang ang gururay dito ya. Ay, pasensya kan, babe. Nakisarita ak pa nga miniti may sa classmate ko. Abuludot to ti notes na iton madamdama. Tapno, ma-review ak dagiti lessons, mita. Sa bagay, gusto nga giti. Tapno saan nagsuspit siya ti inam anak kating klases ka. Iso nga rod ka. Iso nga di kan agmurmuriot, babe. Ano na? Mapantang ruda. Saan ti oras? Sa dino iti papananta ita, babe. Ije talatan balay niya. Ado ti makantay siya. Kan awan tao, iso asulo ta ita ti balay mi, babe. Sika, kanayo na matan. Ha? Katalaga kasta, babe. Isumot lang tuturong na. Kan may sa. Kaya mo masan ka di. Loko. Wala, umega kiti. Kaniliw ka una yan, babe. Kata magagaran ako una yan sika. At datan dito'y sangot ti palayo, Ophelia. Wan nga rod, Arturo. Katagyaman akmanan iti panangitulod mo kanya, ha? Nakatipidak lang nga rodan iti pamasahe. Sa anak pa'y anarigatan ang nag-commute. No kumatasong bata mong tita, daton ko nga yakin ka. At hatid sundo ka kuma iti amin ang papanam. Sika talaga, Arturo. Talaga nga isingit mo pa'y laang maday tabanag. Puno man nga hindi bagbaga ko, Ophelia. Isula lang tagas latinak magpatyan. Kaslati ka mamati ka dagiti pagbaken ka. Mamati akmat at talaga nga ay ayatin nak, Arturo. Iso na lang ta. Kasladyakon kaya ti makiasawa pa'y. Ida niya ka po, Ophelia. Kaslamas kay kayat kulatan nga asikaswan dagiti anak ko. Ang Ophelia, dumteng to ti panawan ang makiasawa kan mga sawa da. Ikat agmay sakan tumudan. Isuarong bang lang nga damat katakunay-nay mo ah. Katsyak na ita, Ophelia. Panunutak to pa'y anaimbag na, Arturo. Anya, naibusan ti allowance mo kunam Tristan? Wan, mami. Anya, nangit ipanamngay. Kat no pang may sa abulan nga allowance mo dayjay. Do alawas pa'y laang tinapalabas, naibusan. At dangamin binayada kiti pagadalan. Isong ikanda ko na. Awan gaminan balon ko ita. Sige, mami, please. Ay, sus Mariusep. Adtoy. Oh, agyaman ak, mami. Oy, si Tristan ha. Siguradom lang ngay di pagadalan ti pangus-usaram dagiti titad ko. Wan ka di, mami. O sige, tamapan ako. Amangan numaladaw ak iti pagadalan. Ayos. Sa wakas, at damot langan gastuset para iti outing mingag babarkada inton malam. Naglaing ka talaga, Tristan. Ay, makapasuron ka talaga. Makapasuron ti kastoy. Pwede magtan makontak ti cellphone ni Oliver. Sa dinungatan ti ayan day di alalaki. Apay adina sungsumbatan dagiti text kan awag ko kan kuana. Naskan amaman na ti kasasaan ko. Ay, makapasuron na talaga. Manang Mariel? Raquel? Oh, apay akas na tilangam. Kan, apay nagdabdabog ka dito akas laubing. Kwa, si Mangpit kamit gaya man. Ay, Wen, nagawid ak anasapat na sakit ti ulo.
Jak nga rodan simrak iti maudi a subject ko. Ne, apay ngay, agsangit ka matan. Anya kay tisang sangitam. Awan, masurunak lang. Masursurun ang masasar. Asino ti kasulon mo? Di ka di boyfriend mo? Ay sana, awan pa'y boyfriend ko niya. Oh, talaga? Awan nga ron. Talaga ka din? Awan pa'y boyfriend mo? Dagulit ka man. Awan ko nakangarudan. Awan pa'y boyfriend ko. Ngamin, agad adalak pa'y laang. Ag boyfriend akto inton makaturpusa. Promise? Ha? Oy, manak Mariel, di nak man paglulokwan. Inton kwan, ipulong ka ni mami. Awagan kay tay Tristan. Agpakadwa ako maama pa ng grocery. Ang apay ajak mo't makontak ti cellphone mo, ha? Kwa, mami. Apay nga out of coverage ti cellphone mo. Saan nga agring? Saan ang makontak? Saan mo't asigot akas jaya? Kwa, mami. Di, kwa. Di, Anya akwa. Ituloy mo at ibagbaga mo. kwa. Naisalda ngamin ti cellphone ko, mami. Anya, apay nga inaramid mo ti kasta. Ikikan ka mo't iti kwarta. Sorry, mami. Talagang minanibusanak. Isa kapilitan nga insaldag ti cellphone ko. Kasano kumaan na ibusan ka? Katjak mo't agkurkurang amang mangtag iti allowance mo. Kwa, mami. Anda kami napanan mi ngagbabarkada. Siyempre, ado ti paggastusan ni Jay. Share kami. Isa naibus tintadyo. Ay, unay kamatan, Tristan. Imbes at ipanagadal mo ti asikaswan. Saan mo tapuro ka barkada. Isu ang nagbababadag iti gradum. Taday talabulakbul mo ti asikaswam. Sorry, mami. Sana na maulit. Promise. Basta tubusan niyo tinsalda ka cellphone ko. Ay, Diyos ko. Mano, gansa dino tinang isaldang iti cellphone mo. 2K, mami. Insaldak iti may sakalag iti classmate ko. Ay, una yan day taga-ubing. Saan man lang nga masayangan iti kwarta. Di damot ti aginaw. Ay, wan nga rod tatang. Agpaiso nga damot basit negosyo mi. Ngam nagastos mo ti agpaadal. Nang runa ket addan iti kolehiyo ni Raquel ken ni Mariel. Imbagpay lagi ti manang nata nagagetda nga agadal. Iso ko maatitulatin na. Sana layta agpulbulak-pula ang tikukuin na. Ay, wan nga rod tatang. Isuda lang ang tagbalbalin apa konsuelo. Da Raquel ken Mariel. Numaminsan, ibagbagak paikit din ang nasaysaya at laangan a puro babae la kuman tinagbalin nga anak ko. Ay, kahit kanayon mo lata, palagi panjay anak mo marang denggan na kantumot lang. Di ka mauma amang bagbagakin kwa na anak ko. Kasano da ito yan? Sigurado nga gungat ni mami numaamuan na masikog. Nang runa numaamuan na dinak mo balingay kalaysa ni Oliver. Gaputatan asawan. No, apay mat ngamin anang mga tiyak kadagitim bagbagan. Manang Mariel? Oh, apa yan? Agsang-sangit ka man, ha? Raquel. Oh, apay. Asa ka ni parikot? Nagulbudakan ka. Hindi ang bagak ngawan boyfriend ko. Amok mariknak naman nga dailimlimad mo. Di parikot. At nasawa na. Anya? O di, makiwin na suwaskan kan kwa na. I-break mo, dahil ka lalaki. Break kami. Nakiwin na suwasakon. Iso na lang. Masikog. Masikog ka man?
Apay ngay man. Kaya't mo asawan. Masikog ka man. Uwan, iso na lang, tasan pa'y kanwa nakasagana ni Jerry ang mangikalay sa kanya. Diyos ko. Dakal ang panikot na ito eh. Agpungtot lakit din ni mami numaamon nga. Nang rona kat duwata ang masikog. Oh yeah! Oops! Okay. Yun! Bagi ka, Lods. Oh, hindi pa, pre, ha? Oh. Whoop! Bang, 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 bang! Oh, ayos! Winner! Oh, may sapay ang game, Lods. Alas 9 mat gaya man. Awanan, naladaw ako ni Tipagadalan. Dito yaklatan computer shop. Saan ako nasumrek? Sana balik? Saan mo't lang ang mamuan ni mami ajak simra kita. Bumulod ak tulatan iti notebook na iti kaklase. Tapno ma-review na iti inadal da ita. Agay ayam makiti. Oo. Anya, masikog kayo ato. Mami, Mami, sumumbat kayo. Masikog kayo kadi. uwan, Mami. Uy, Mami. Diyos ko. Apay, anaaramid nyo kanya, tikastoy. Apay, linugod at nagayam. Sorry, Mami. Sorry talaga. Mami, tiyamok katagat-adal kayo. Saan mat gayam tatay tamat boyfriend asikaso yo. Kanya klase kayo nga anak. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi kada kayo ti may kadwa apaset ti pakasaritaan ni pagayam tayo at Tristan. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Apay, apay anaaramid yu ti kastoy kanyag. Nagbalinakmat anasayaat ngay na kada kayo. Apay alinukod. Apay. Sorry, Mami. Sorry talaga. Nakalipat kami ka ni Jerry. Katsi ka, Mariel. Sa dinumat di ayan tinakasikugkan ka, ha? Sorry, Mami. Ngam dinak mabalin ngay kalay sa tiamat isikog ko. Taapay ko maasaan. Sa dino di ayan na. Siyak ti makisaritakan ko na. At asawa na, Mami. Kat nagsublin da ito iti ayan ti pamilya na. Mami! Saan, Mami? Di yamat ko makabila ni Manang Maria. May sakamat! Mami! Awanan kayo iti bain! Di man na pinanunot na iti sakripisyo, tapno may sakat ko lang ti panagadalyo. Inununayo kit din ti nagkarkarampingat ngam ti panagadalyo. Unay kayo matan! Unay matlakit din ti gasgas at nagitido ang anak ko. Diyak mat nagkurang nga ng bagbaga kadakwada. Ti amok at napas nagdangag at adal. Ngamsaan mat gaya. Diyos ko, ikan nagpay kumaitikiran ti pakinagang. Tapno sang wag na gito'y apanubog iti biyag. Pangasim, Diyos ko.
Tarabayan na kuma. Tarabayan kuma dagiti anak ko. Lawlawag am kuma ti panunod na. Diyos ko. Isurong ka dinoy niya tirumbang aramid. Iwan-wan na ka di. Apo. Naita ka iti makagapo, no apay alimlimtag nagiti mataman ako. Nagsakit di naramid dagiti anak ko, tatang. Nagsakit. Kunak no napipiyada pa hingam iti buridak ng anak ko. Sangat gayam. Tanakarkarumat di naramid ka. Kaasi ka mo't anak ko. Pinamati na kalang gayam na iti anak mo iti inuulbod nga aramid da. Bakit kasanupay itanti panagadal da Raquel kan Mariel? Awanin atatang kapilitan nga agsardengdan nga agatay. Nilangan Tristan dagtuloy nga agatay. Ti may sapay aparikot. Masapul akarguak ti ipas ngay di Mariel. Ngamin, nagpukaw mo't ti lalaki anang sikogkan ko na. Malaksit iti dayta. Pamilyado pa'y gayam. Ayun na yan. Kat ni Raquel, kasanaon. Kasaritak ti nobyo ni Raquel, tatang. Naskan nga ikalay sana ti anak ko. Sakbay ngagpas ngay. Wala. No asino man na dyan lalaki, rumbang lang nga ikalay sana ti apo. No saan la kumana sa paabimusay ti amana. Nalabit asaan akastoy ti kasasaad mi nga agi na ita. Manadi ka nagliday anak ko. Ti rumbang nga aramid mitakit agkararag. Dawatem ti panarabay ti apo. Amo ka nila kabaybayan. Basta agtalag ka kenkwana, anak ko. Raquel, Mami, awagam ti nobyo. Kat ibagam kan kwa nang umay dito'y balay akadwa na dagiti dadakal na. kwa mami, inawaga ko ni Jerry. Iso na lang tawan ka no dagiti dadakkel na. Anya, Sanda ka no ang makaumay. Ngamin, adada ijay probinsya. anya a klase tinaganak dagita. Apay abaybay anda ti anak da, no amuda ang nakasikog daytoy. Mami, Ay, una yan ti kastoy. No apay mat ngamin basta nagpasikog kalatan iti da iti a Jerry. sorry, Mami. Ala, ibagam kin ni Jerry, ta isulangan ti kasarita. When, Mami? Awagam, kat ibagam nga umay dito'y balay, itamat laang. Si kagayam tinobyo ti anak ko. Wan ma'am. Oh, kat, anya nga iti planom ita. Iti saan nga agbayag, maadaan kayon iti anak kin ni Raquel. Mami, napagsaritaan min ka ni Jerry ti amin. Agkalaysa kamin to. Agtal na ka dita, ta saan asika ti kasarsarita, Raquel. Mami. Oh, anya, Jerry. Kuha ma'am. Kas diyan nga ron. Kas iti na ko na ni Raquel. Aglilipin kami ba na? Agurnong kami pa. Tapno addan to ramatin mi agkalaysa. Kat, sa dino nga iti pagnaudan nyo. Diyak kaya ti pumanaw dito'y balay, Mami. Iso, dito'y kami kumangagnaan. Wan ko mama. Dito'y kami agnahin. Nalawa mat ti silid ko. Iso nga, awan mat siguro ti agbali na parikot. No dito'y kami latan nga agnaad, Mami. Malading ito nakmet. Amakam mo iti kasta na pasamak kalagiti duwa anak mo, Ophelia. Nakarkaro pa'y kanyak, Arturo. Iso nga rod asimuro takan ka, hindi ko nang mapasyartan.
Nagsakit nga minen ti ulok iti kapapanunot. Noan niya tinaskan nga aramida. Panagrit na kat kas labumtak ti balukong ko. Iti kas taunay asakit na. Di ka gumagong ungat, Wan. Gam, mangrugin ang mapasamak dagiti imbagak iti ken ka. Adumteng to ti panawan, ang mga asawa, ken makiasawa dagiti anak mo. Saan to ang maliklikan kat panawan na ka? Ngamin, mangbukal dan iti bukod da pamilya. Isungit na pa lang, lumbag na lang, amadan kamutan iti katakunay-nay mo, aging gatong palbihag. Arturo. Naglunam dayat ko, agkalay sa tadagos. Panawan da ka man dagiti anak mo, san kanto ngagmay mesa. Ikari, ngagtali na edak iti sibay mo, aging gat mauti nga angas mo. Diyak kaya't ti basta ag desisyon latan, Arturo. Sabay ko man ang maawatan na. Ophelia, Awan ti sabali nga ibagak. No di ti agyaman kan ka. Agyaman ha. Gaputa ka na yun ti kaadam iti sibay ko. kas na ko, Ophelia. Si sasagana ak nga aguray, san ka matkat nga apuraen? Ay, ket, itaklon mo ko mga minen. Anya, Arturo, anak ko. Ni tatang mat. Nauntay mati na panawan, tiimpay mo ka nagiti anak mo. Balaksin iti day ka. Napaduras mo matan ti negosyo, nga imbati day tinagawan nga asawam. Tatang. Dadakkulan nagiti anak mo. Panagkunak. Panawan matan, tapno asikaswam ti bagay. Iti kasta, agbalin ka matan na ragsak, Ophelia, anak ko. Tatang. Ipatpatag ko unay dagiti anak ko. Isuda ti ayan ti ragsak ko. Wen, andaak ditan. Ngam kita man tinaramid na. Imbes nga igaanda ti agadal, saan mo ta nagpasikog dakit din. Duwada pa'y mas nga raon. Imbes na paragsagan da ka, itata dadakal daan, saan mo ta ipapayan da ka matiti parikot. Tatang. Mawatan ka ba't di anak ko? Sapay ko mga rod adan to pagbaliwan na giti anak mo. Day tamat ti kanayon ko nga ikarkararag, tatang. Sapay ko mata makaamiris damatan. Siyak to siguron ti kararagsakan nga ina. Numapasamak day ta. Oh, ay na, nakaturog ako na. Tinasayap. Agindakon. Maturog ak kitin. Iti kasta, masapa ak amaringin ton bigat. Ay, mun kaya. Jak penalpas ti project ko Nyamot tan. Nalipatak betan. Ay, sigurado nga agungat manan ti teacher ko. No jak may pasa na dyan ton bigat. Inikan naklangarodan iti kundawa yung mga ipasa. Ngam jak pa'y ba't nalpas. Mabalin ko pa yung atang ipasa na dyan. Uray naladawan. Nagadon ti jak na arami da project iti pakadalan. Jak samot kan makagraduate. Makamulitan. Maturo ka kiti. Natuturo ako wala yan. Itong bigat ko nung aramidan ti project ko. Nagaw-awid ka pailaang, Jerry. Anya man na iti pagpupungtutan si Karakel. Di mo't imbagakan ka, amapanak maki-birthday iti balay ti sigo da kalalak. Wen, ngam di mo imbaga amarabyan kagayam. Kita man ti oras, Jerry. Itakala nga agawid. Parbangunan. Kanayon mata na kasta ti aramidam. Basta agsweldo ka, mapankay ti ayan dagiti barkadam. Iso abastit matan ti maititad mo kanya. Agyaman ka kit niya, tag-ikan ka pa eh. Anya? Hoy, Raquel,
Laglagi pam, asaan ta nagkalay sa? Iso adinak man pakibibiyangan. Aramidak ti kay kayat ko. Takwartak met ti gasgastusak. Nawatam! Awanan ka iti bain. Na, anay ko. O pingingog sipat ka. Kayat mon sakit di ti makaraman ka na anay. Diyos. Kalpasan alam ti kayat mo kanya. Kastakit din ti bagam. Laglagi pam kuma. Adanton anak ta. No'y maipapalidubing. Mabaling ko man. Asustentuan lang na ita. Iso at di mo ibusin ti pasensya ka. Raquel. Jerry! Tumalagan. Tanong ko na kasinahan ka. Aramite! Oh, apay nga da ka dito'y silet ko, Tristan. Apay, di ka manan sumrak iti pagadanan? Ay, saan manan? Ni, apay nga eh. Sigurado nga agungat manin ni mami no maamon na adi ka simrak. Napuyatan ang narod. Ay, oray siya nga rod. Nagariwawan tumad da Raquel ken Jerry iti parbangon. Kanayon ti panagrekyerda. Di da nga tama panunot. Asaan lang nga isuda ti tao dito balay. Ay, dayjay tumad at Jerry. Miso pa ya. Nagpuskol kat di tiro pa na dya, Jerry, ah. Awan babain na. Di na panunutan na makikabkab balay lang dito. Maala na pa lang tiyagbarta ka rin nabi. Saan lang nga rita? Kanayon na pa nga apaan ni Manang. Ay, wan nga rod ah. Di pa'y lang amin sinaan ni Raquel. Konsumisyon tumot lang ti ipapain. Anday ko. Ni, Di tiyan ko. apa yan, Manang Marian? Agan ano ka? Anya tinasakit? Di tiyan ko, Tristan. Nagsakit. Anday ko. Di ba, kapula na mo, Manang? Wan, anday ko. Nagsakitan na talaga ti tiyan ko. Jesus! Abangan mo aganak kan, Manang. Masapul ang may taraka tao sa iti ospital. Ay, Kit. Nasayat ba't nga ron ko naman nakapagpasngayan ni Mariel nga apo ko o anak ko. Wan, tatang. Saan abalin ang naggastos kami? Tinapatag at nayawid kun ida dito'y balay. Ti amangay, ti anak na. Talaga ka di asanay na nagpakpakita. Saan ang tatang? Amangan no naglumangan day dyan. Nausong nga agaramid iti uming. Ngam irresponsable mat gayam. Sapay ko ba ata agserbi nga adal ka ni Mariel na ito napasamak. Sapay ko matakas ng agpaiso, tatang. Ang nakamat siguro. Mami! Mami! Oh, Nay, apay, Tristan. apayan na pa Mami! Lolo! Di Manang Raquel, aganaksan. Anya, lukas na. Masapol ang maitarayon iti ospital ni manang mo. Sa dino ti ayan ni Jerry. Awagam ni Jerry ta ipantayon iti ospital ti kapsat mo. Kartingam! Itay pa nga awagan ni Manang Raquel. Saan ba ta sumusungbat? Anya? Ay na, saan tayo nga orayan ni Jerry? Itaray tayo ni Raquel i ospital. Di matimbagakan ka na dadailan na kiti mo to. Isodyak na kaawit adagos. Dagulit ka may. Di ko namkit di. Saan kami napatagkan ka? Na, sumungbat ka pa ilan. Di na kami man lang ay may kinita iti ospital. Anyang itaramida ki Jay. Kat agawid ka mo't laang mo dito balay. Yan may isa. Amumat nga da trabaho. Saan nga umanay arason day ta, Jerry? Talaga kit di an napatpatagdag iti barkadam ngamda kami iti anak mo. Dahil tinarigatin ka agad. Putak ka, putak. Nakalalaing kang agatap. Makauma. Nagalas talaga ti ugalim, Jerry. Anay ko, ano lang aldaw man ipon nagpaskayak nga dinanog na ko. Awanan kay ti main, Jerry. Anay ko, ti tiyan ko, anay ko. Basol mo mutla nga. Tangiwat mo mutlaan. Timangmangag ko. Makarengreng.
Makauma ka na talaga? Saan arumbang di ka nang kabilugin ni Rachel, Jerry? Mami? Awan babain mo. Irresponsable ka lang arudan. Maalam pa'y akabilan dyan ako. Ay, kung amin, Mami, di. Jakon kaya't ti makidanakan ko, ana, mami. Agsina kamin. Alala, gusto daytan. Agsarita kayo inton na baawan ti pungtot yo iti tunggal maysa. Saan, mami? Basta agsina kamin. Alaam amin ang akagawaam. Kat pumanaw kan dito'y balay, Jerry. Di tala nga ya. Di sina, no sina. Di kagdanag. Pumanawak at talaga dito'y balayo. Makauma kayo. Pwet! Tristan, anak. Oh, Mami, umunag kayo Ay na, si Mang Putan ti impadait ko nga usaran ta inton graduation mo. Ha? Mami. Oh, apay akasla naliday ka, iho. Mami. Anda ngamin parikot. Anya day tayo, anak ko. Ibagam no anya day na, bareng masulbar na pa'y. Mami. Amom, excited ako nga umatendar iti graduation mo. Mapanagnak matlaangan ka na lolo kan lola ma talagang agad-adal ka. Mami, sorry. Ne, apay. Apay nga agsorsori ka. Agsangit ka mutan, iho. Sa anak namin nakabilang ka na kitag turpo si tatawan, Mami. Anya. Ano ngamin tibagsak ko. Sorry, Mami. Anya. Nukasta. Mami! Mami! Kas iti sigod, may samanan ang naragsak ng aldaw tiin kami kablaaw, kada kayo amin papagayam. Namnamaan mi, ti kinaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan tiin kay panagdangdangag, dito'y programa tayo. Iti daytoy agundaway, isagot mi kada kayo ti may katlo apasat ti pakasaritaan, ni pagayam tayo at Tristan. Dito'y laang programa tayo, alagip ti napalabas. Ophelia, anak ko. Oh, di ka kumamanan ang sangit. Ang mga niya pa iti mapasamak ka. Una na iti doktor nga nakano high blood mo. Sa pangaasim ka di at pagkalmaam kumatirik naman ako. Ni Tristan, tata. Sana makagraduan. Pinaay nagmatakas ka nagiti tuwa kakapsat na. Mabalin ka di, anak ko. Lipatan pa'y lang kumanay tabanag. Aginanaka kindi. Itikas na, agimbang ka. Kan makarwar ka ni ospital. Diyak lang amin malaptan ti bagik, tata. Kanayon ko adamagin iti bagik. Noay niya tinagkurangag ka nagiti anak ko. Taapo yung hastay di naramid na kanya. Maawatak ti marikrik na anak ko. Talaga anak sakit, iti may sa anaganak, ti mapaay, para itarapaap na, kanagiti anak na. Di ka kumamaawanan iti namnama. Amok nga dupa ti mabalin a solusyon iti daytabanan. Kasano ko matatang? Kasano ko maamasulpar na iti aparikot? Kasano ida ang mapagbalbaliw, tatang? Dawatem ti panarabay ti Diyos sa namarswa anak ko. Pastrakem di tapuso kan panunot mo. Kat kumararag kay tinapasnag. Patya ka denggan na ka. Amok nga isulang ti makatulong kan ka.
Ngamin, awan imposible kan kuana. Oh, Manang Mariel, sa dino tinagap po, ama? Itay da ka pailangan nga sapsapulan. Wah, napan ko inalang ti abang iti may isang apartment. Masapol ko ngamin ti kwarta para iti gatas kan diaper ni baby. Unay kabatten Manang Mariel. Inuray mo kumamat na makarwar pa ni mami iti ospital sa payanapan mo inala ti abang iti pitong apartment. Tulang kamit anya. Ti kunak, abang ti may isang apartment. May isang apartment na awatam. Saan ko nga inala amin ti 56,000 nga abang? Wanmat nga min Tristan. Si kamat yayan ti biddot. Uray pa'y, bidot latta tinaramid ni Manang Mariel. Respeto! Respeto? Nagsasaw ka? Kasla damit respetom kin ni mami. Ha? Di mat saan ka nakagraduate, iso an naawanan iti puot ni mami. Gusto ni Manang Mariel, Tristan. Oo. Kano da kayo adwa tinangta iti konsumisyon ka ni mami. Ngamin, naggidan kayo nagsikog. Kastagaya ma. Anak ko, anak. Aping agsipat ka ngay, Manang Mariel. Dahil tati maibagay kan ka. Gunggunam. Day takat nga min ti malalam. Sikat yakim basol no apay nga adda iti ospital ni mami. Sumubsobra kayon. Gaputada kayo tinauna. Ikaskastada kon. Anyang aliti mapaspasamak dito. Apay nga aga-apak ayaw, Lolo, Ni Tristan, lolo, sungba-sungbatan na kamikit din. Saan kayo mat ngayon Sakto pati sinipat-sipat yo. Awan ti kampyak ka na kayo. Lamin, agpapada kayo anatangken ti ulo na. Awan pa'y nasayaat nga aramid yo. Pasig aparikot ti ipapaayo iti inayaw. Lolo. Basol yo amin. No apay nga da ita iti ospital ti anak ko. Iso ano kayat yo nga agbyag pa iti inayaw. Balbaliwan yaw ti kasta nga ugali yaw. Agyaman na kadagiti a prutas, Arturo. Adda pa'y gayang pasabong-sabong mo, Masidla nga ba nagdayta, Ophelia? Napigsa akon. Sigon iti doktor ko, mabalinak kanun nga agawid inton bikat. Nasayat pat lukas ta, Ophelia. Kat inton makaawit kanton, iji balayo. Sabay ko ma, ta ay wanam tumatan di salonat mo ha. Agyamanak, Arturo. Agyamanak iti amin apang magbagakan tulong mo kanya. Ophelia, mabaling nga ta sumuro ta kijay palayon kung bigat. Kaya ko sawan, siya konti mangitulot kayong kang agawin. At damat ti may salugan ko, padya ito talay tatagdakan. Iso taramatan tayo. Sige, Arturo. Ibagak to day takin ni tatang. Naglagi pang kumakanayon. Nga iba't patag ka unay, Ophelia. Siyak tiyad at da masaksakitan. No makikita ka marigrigatan. Arturo. Iso nga pang-aasim. Tagan anad ka kumakanayon, ha? Di mo kumamat baybayan, di bagim. Mami. Apay nga agsangit ka ngay, Raquel. Kaya't nakasarong karan ni ospital. Nga kuna ni Lolo asaan ka noon. Di kasta makarelax kayo. Saan kayo kumaagumurkurakin ni Lolo yo? Concern laang kanyak daychay. Maawatan mi mat mami. Isungarod nga uray kasta unayin adanag mi kada kayo. Tinungpal mi latanti kayat na. Pasensya kayon mami Ngam inalam mi kanimanang Mariel ti abang ti duang apartment. Ingatang mi nga miniti masapsapol dagiti apu ko yo. At 40,000 nga abang pa'y ti 5 apartment. Mala, ikabil mo di tabag ko. Sige, mami. Agina na kayo na. Itulot ko lang dito'y silid yu ti pangaldawan niyo. Saan, nanak ko? Ha? Siya kung ti mo pan iti kusina. Iti kas na, ma-exercise mo dagiti tultulang ko.
Wan ang mami. Ay na anak ko, di ka kadi madanagan. Kabailak ti bagi, anak ko. Napigsa akmay. Anday ta. Nalpas ko matlangan alininisan ti silit ko. Hoy, nagmayat gayam no kanayon analinis. Nay, oras gayam man ti panagmimerienda. Masapo lang makameriendan ni mami. Makumikom kat ni Manang Maria lang mga sasikaso ka ni Sofia itay. Ni Manang Raquel mat. Saan pa asimang pat manipod klinik? Ado siguro ti tao. Isa nabayaganda ka ni Kyler. No apay nga nakanay na marigatan nga umangas ti kanakak. Anya ti sakit na. Ay, pinasayap. Siya akong ti mangipan iti merienda ni mami. Anya klase ti dakes nga angin anang iturungkin ka dito yung opisina kita, Raquel. Luti ko nam kat makisin noblianak kat ka. Gapo iti kadak dito. Nagbidot ka, Jerry. Kati baga marulan, anya ti gagaram. Adupay taramidak. Jerry, agsakit ti anak ta. Oh, ket, Kagap-gapo milang iti klinik. Impa-check up ko ni Kyler. Kat sigun kadag iti Dr. Ijay. Masapul amayapan iti ospital. Iti kasta, makita dag iti espesyalista iti puso. oh, di ba nyo? Apay masapul ayang adda. Yan may sanagadumot ti kwarta ni mamim. Adda pito nga apartment apapabangan na. Malaksi di tinayta. Adda pa'y bakery, kin restaurant na jayili. Talaga kaya managalas ti ugalim, Jerry. Po, Anak mo ni Kyler. Di ka man lang madanagan, iti kasasaad na. di mo't pinapanaw na ko ni Jibalayong. Kaya't nasawan, da kayon ti makamo kadag iti masapsapol ti ubing. Anya? Isa pumanaw ka dito yan. Awan may ko. Nawatam! Nakaturog mat gaya man ni Kyler, Raquel. Wan manang. Ni Sofia nga'y nakaturog matan. Wan, itay pa'y Manang Marie. Oh, apa yan? Agsangit ka matan. Malagip ko lang abin ni Jerry. Tumok no sa dilangit ti gurak kan kuana. Saan man lang nga nagdanag. Idiin bagak ti kasasaad ti anak mi. Irresponsable day dya tao. Jakla ko man nakiboy-boyfriend kan kuana. Tapno sana kastoy tinagbanagan ti biyag ko. Amom, Raquel. Kastamot ti mapampanunot ko. Nang rona numalagip ko ti ama ni Sofia. Talaga maudi ti babawi. Manang. Raquel, Oh, apay manang Mariel. Anya ti, kita ang ni Kyler. Kaslasaan mo ti nga umang angas ni anak mo. ha? Anak! Kyler! Anak! Kyler! Buenas días, tía. Apay na tayo diyang makaturog. Ito yung kailangan na kahit na. Lumjak mo't makaturogan. Ay, ako. Sana may katitipanunot ko ti anak may kinarakel. Sana may libak asyak ti amana. Ngamin, kayong ingas kula-ulay. Sigurado na taurtumot tayo jaya kas kanyak. Intong tumakay. Tayo jay tumot arakil. Nakatang-tangsik. Nagturod namang papalaw kanyak. Iji palay da. Ita, umakumay di jay opisina. Ay, nako. Pasensyakan kay Lorana ka. Pagtripak itinam. Isasan ka pa ilang masurungkaran. Di ba? Matawag ko. Ni Tristan. Rabiin. Apay nga awak. Sos, ang mga nagdaman kalukuan nga inaramid na. Hello, Tristan? Manong Jerry, umay ka dagos dito balay. Anya?
Sakaditi ko lang nga umay dita balayaw. Un manong, Itan niya kumaga po, Tristan. ni Kyler manong, natayan. Kanya, Tristan, di ka man mangarabak kita kasta. Pud na di pagbagak manong Jerry, natayan ti kanakak. Saan? Saan ako nulay ta? Saan? Kyler, anak ko. Apay, pinanawan nakmatan. Apay. Sige lang arudan timang parparag sa kanyak. Nga pinanawan nakmatan. Kyler, anak ko. Patip karam ko matipakinagam mo. Nalabit nga aging galang dito'y tiintad ti Diyos abiyag ti anak. Ala, gusto dahil ni Jerry. Raquel, Sika ti akim basol no apay anatay ni Kayla. Basol mo, Jerry! pagayat ang tikas doon na pasamak iti anak ta, Raquel. Ipatid ko ta anak ta. Ulbod! Ulbod ka, Jerry! Ulbod ka! Aray ko. Raquel, gusto ko mawata na. Anak ko matipi musay. Pangasim. Agkalma ka kumalang Managim bubukod ka! Tibagim lang, ti pinampanunot mo! Irresponsable ka nga, ama! Raquel, agkalma ka kuma. Ayop ka! Ayop! Pumanaw ka dito eh! Panaw! Imbaglaangan tayo manugot matlaang ni Jerry apo manaw biit. Napakalmami matlaang ni Raquel. Dayjay, adan iti silang na. Tarabayan da kami kuma, Diyos ko. Nagrikat ti kastoy asasaadan ti pamilya mi ita. Pag-maasim, Diyos ko. Di na kami kumabaybayan. Dawatak tinananay apan narabay mo iti pamilya. Ikanda kami kumaitikiran ti pakinang. Tapno sangwan mi dagito yung panubog iti biyan. Manang Mariel! Manang! Ni Tristan day kaya. Manang Mariel! Oh, apay Tristan. Ni Manang Raquel! Oh, apay ni Raquel. Nagpakamatay! Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Padaanan ti may katlo apaset ti pakasaritaan ni pagayam tayo at Tristan. Dito'y lang programa tayo alagip ti napalabas. May samanan anaimbag ka naragsak nga aldaw kada kayo amin papagayam. Iti daytoy agundaway isagot mi kada kayo ti may kapat apaset ti pakasaritaan ni pagayam tayo at Tristan. Dito'y lang programa tayo alagip ti napalabas. Kaya ka di man ang tinapasama ka. Apaya ka sila nagre-rekyar kayo manay. Nasaya ata si Mangpot kayong tatan. Ayan lagi ti anak mo. Apaya ka sila siksikalain. Bayan dali ka, oy. Hintaray da Mariel kan Tristan ni Raquel di ospital. Nagsabidong ngamin da ito eh. Tinanggap ti anak ko di agpakamatay, tatan. Diyos sa manang nga asi. Ay unay betang. Apaya na aramin ni Raquel ti kasta. Diya ko na muna niya daramitan. Ay na. Madama may lang amalamlamayan ti apo. Kaya't mati anak ko nagpakamatay. Anya ka din di mapaspasama ka nagiti anak ko, tatan. Ay oo na yan. Anya aya di nagkurangag ka nagiti anak ko. Inaramit ko ba't amin nakabalan. Tapno mapadakal ko ida na sayaan. Impaay ko di amin nga oras ko kadakwad.
Gamapay akas na dadadahilan naman ti biyagdan. Ophelia, anak ko, agkalma ka kumalahin. Apay, tatan. Nana, Apay. husto na itan, anak ko. Ang mga nuan niya man ti mapasamak ka. Jaksan ka ba, tatan? Nabambanog ako. Nabambanog ako na yan. Kasi ti kanayon ko ngay baga. Dawatem ti panarabay ti Diyos. Isulaen ti makatulong kan kay ti dahi akong taway, anak ko. Anya ti ko na lagi ti Doktor Manang Mariel. Kasano ti kasasad ni Manang Raquel? Naispalan iti pagkatikap sa Tristan. Oh, agyaman ak Diyos ko. Noapay mo't kami ang aramid ni Manang tikas jay. Amo na matabasol iti Diyos tikas niya aramid na. Wan nga ron. Kan may sa awan karbangan tayo amang katal iti biyag nga impagulot ti Diyos kada tayo. Manang, Naaramid na siguro ti kasjay. Gaputaginan kabailan dagiti mapaspasama. padak ditan Manang. Ngam saan kumamot na kasto iti naramid na. Kasanon mo. Tristan, awatin talat takuman ni Raquel. Ti kasapulan ita ti kapsat na. Kat ti panang ipatagkan pa nakaawat manipod iti pamilyana. Manang, Ala, umay ka, tamapantay iti silad nga ayan ni Raquel. Ang mga no nakaliingan day jay. sige Manang. Raquel, Pasensya kayo, anak. Pati na kayo kat nairamraman kadagiti parikot ko. Imbis nga da ka balay ang mga asikaso iti anak mo. Saan? Tada ka dito ospital amang bambantay kanyak. Kastamat kan ka, Tristan. Di ka nag-absent ka manan iti pagadalan. Awan klase mi ita Manang. Holiday. di nakadi pa kadanagan, Raquel. Okay, aklaan. Kan may sa adamat ni Mami ang mga iwan ka ni Sofia. Adapay ni Lolo. Binaybayandak na kumananatay. Di ka kumaagsaw iti kastara. Hindi kasta. Malpasan ti panagrigrigat ko. Kan mabawasan matan ti amin na pariko ti Jambalay. Nangununa ka ni Mami. Di mo ibagatikas na Manang. Ngamin, ipatpatig na kaunay. Ganun siyempre. Saan miya kaya mapukaw da ka? Punot imbaga ni Tristan, Raquel. So adi mon ululitin tikas niya nga naramid mo, wen. No amom la kumano kasano ti panagdanag mikan ka. Languro na unay ka ni Mami. Nalaos ti panagdanag nakin ka. Ti anak ko. Nakakaasim at ti anak ko. Manang, Pangaasim, Raquel. Agalma ka kumalaang. Ang mga noan niya abay ti mapasamakan ka. Kasanuak payitan. Kasanuak payitan. Tawanan ti anak ko. Laglagi pang kumaaka na yun. Ngada kami lang ito'y. Di da kan tupulos panawan. At da kami lang ang itisibay mo. Gapu tapat-pat ganda ka. apay nga da ka nitaw, Jerry. Lolo, amok akagurdak mo kapukadagiti napasama ka na kami gin ni Raquel. Amom matgayam. Apay, adda ka di masapol mo. Lolo, kahit kukumati dumawat iti pamakawan kin Raquel. Aklo na ka nagbasolak. Uwan, basol ko ti amin. Ngamin, nagibalasak. Kat ti anak mi, ti nagsakripisyo. Adda pa'y gayam ti di mo nga amaw. Adda na pasamak ka ni Raquel. Anya ti ketyo sa lolo. Nagsabi daong tiyapaw.
Pinanggap na akat talan ti bukod na abiyag. Anya, kumusta ni Raquel? Kansa din tayo na, Lolo? Kasi ti Diyos, addan itinasaya at akasasaan, kat nakaawi din manipod ospital. Nasayat nagnaroon na kasta, Lolo. Ang mga noon nakarkaron at yak mapakawan ti bagik. Nagdadaki sa napasamakin ko na. Lolo, kaya't ko ti dumawat iti pamakawan kini Raquel. Kastamot din kadamami Ophelia. Pangasyo, tulungan ta kumalo. Panag ko na, kat saan pa lang nga itati kong daway. Kasaritam to ida, inton bumaaw ti ungitakin ka. Kat kabayatan nga urayam dayta, urno semmetan ti biyag mao. Adda ka di pagnayo inton bigat, Mami. Awan mo at Mariel, apay ka di. Amangan numabalin abantayan nyo pailaang ti anak ko. Adda ngamin napatig-apag na. Sa dino ay ang amin ti papanam. Adda na sarakag at tao, Mami. Sana bali, tagawid akmat lang adagos. Katwan awan parikot iti dayta anak ko. Basta sigurado am ti panagsublim matlaang nga dagos. Tarumwarak mat apaman ang makasublikan. Wen, Mami, kat agyaman akunay. Awan anyaman na anak ko. Obligasyon ko mat abantayan ti apo ko. Rumor ka kadimanan, Manang Mariel. Wen, adda na patag-apag na. Manipod na yawin tayo ni Manang Raquel iti balay. Nadlaw ko akanayon kamot na rumor. Papanam ka di, ha? Ganun nga sino ti kadwa? Apay ayaan agad ti saludsud mo si Tristan. Tika di kanayon mo akatext kan kasarita iti cellphone? Agtal na ka man, Tristan. Mabalin ka di nakbibiyangan. Saan ka mat abibiyangan? Numapmapan ka kadag iti babarkada. Iso ang mabalin ka di mo pakibiyangan ti irurar ko, ha? Rumor ka mat, no kayat mo. Manang Mariel. Oh, saan kitin? Di naklapdan iti pagragsakak. Tadi ka matlaplapdan iti pagragsakak. Aramidam ti kayat mo, ta aramidak mat ti kayat ko. Naawatan. Makaumay di balay. Itoyak pala ang computer shop nga agtambay. Agay ayamak pala ang kabayatan ti panangururay ko karag iti barkadak. I-text kong tulagan ni Mami, inton madamdama. Amangan ngamin na umawag manan, na ibagak na inton madamdama pa iti panagawit ko. Agim, elakit ni. Kumusta mo ni Raquel, Ophelia anak ko? Dayjay, tatang, saan pa'y ang nagsubli ti sigod aganay gay na. Awan ka no ti ganas na amangan. Kanayon ko ang makita. Kan mga ti pa nagsangsangit na. Ay, katituloy mo lata at mga bagbaga. Kan mang patim ka iti pakinlagam na. Masapol na ita ti panarabay mo. Wan, tatang, daytang mo ti aramida. Uray mariknak nga uray siya kat marigrigatan matan iti kastoy a sitwasyon mi. Ni Tristan, anangay mo ti pakakumikuman na ita. Kas iti sigon, at dalat ta iti ayan dagiti babarkada na, tatang. Agpadadalaan ka ni Mariel. Awan pulos nagbaliwan la. Ha? Apay anak ko nam tikas na, tatang. Adamanen baro anobyo di anak mo. Lakitak ida nagkuyog idi na minsan nga aldaw. Anya? May samot na ijay nga awan dengdenggen na. Talaga natangken ti ulo na. Di na mo ti mabagbagaan. Kunak no agnakaman ngem saan matlata. Urayin ng sapay nga dadakdaka sa mapasamak ken kuana. Mami? Oh, apay ka di, Tristan. Aday bagam. Kwa? Naibos ka di manan ti allowance mo. Wan nga rod, Mami. Dumawat ako man dapan nakabalin na.
Ano nga minti babayadak iti pagadalan. Kan, ano ti project sa anas ka nagatangat. Oh, adtoy. Allowance mo day iti makadomingo. Wan, mami, ket nagyaman na. Awan anyaman na anak ko. Basta igad mo kumati agadal, ha? Itikas na. Saan amasayang dagiti kwarta nga it-ited ko kan ka? Wan, mami, di kay ka di madanagan. Igagad kumat kat ti agadal. Raquel, anak, adto yan ti kanam. Intulod kon ditoy, tadi mo mat kayat ti rumor ti silid mo. Irwan yun dahil makan, mami. Diyak kayat timangan. Anak ko, saan kumamata kasta? Amangan no agsakit ka, no kasta ang kanayon tar aramidam. Di nasayaan. E di kasta, matayak matan. Katagnan na kami ni di anak ko. Talaga ka di adi mo kayat atulungan tabagin na. Kanayon la ka din akasta, Raquel. Agpanunot ka man anaimbag. Awan tinasaya at nga itden ti kastang aramidam. At dalaang amarigatan ka. Mami, anya ti mapaspasamag dito eh. Aping uutay nyo matin ni Raquel. Amuyo ka di asaan ang makatulong ti kastang aramidan nyo kankwana. Gusto ni Manang Mariel, mami. Rumbang lang nga maawatan niyo ti kasasad na. Saan kumamit ang kasta, mami? Da kayo kumatinang nang runa ang makaawat kankwana. Da siya paikit din ti saan ang makaawat. Siya pa yan, ha? Inawat kumat amin ang nagkamalyan ka nagkurangan niyo. Inaramit ko amin na kabailag tapno mapanakkan kayo ana sayaan. Itaas siya pa iti madi. Siya pa yan ti saan ang makaawat. Amuyo ka di ana magbandog ako. Mami, Aginggat ka nung nga tayo malpas ni obligasyon ko kasi inayo. oh, Aginggat ka na. mami! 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 Aday ta, nakaluto akon. Inasar kong ti pangrabyan mi kanipakit. Iti kasta, day tanto lamanganon ti aramidan mi. Intun sumangpet nga ang kapo iti palingke. Nay, madaawag ka. Sumbatak pa'y. Amangan ket dimat ti asawak ti umawawag. Ha? Limot Mariel. Kanyaman nga tanaya ti parikot. Hello, Mariel. Hello, Lolo. Tulungan na kami. Anyamanan aya, tinapasamak dita. Ni Mami, intaray mi dito ospital. Leofelia. Apay, anyamanan aya, tinaramid siya o ngagkakabsaat. Kaasimat ni mami. Na ospital manan po kanya. Di mo papasulan ti Bagim, Raquel. At damat basol may kinitristan. Ni Lolo di ang turong dito eh. Raquel. Mariel. Lolo, kumusta ni mami? Anyang iti ko nadagiti doktor, Lolo. Kasano ti kasasaan ni Mami? Ang sao kayo kumalolo. Kumusta ni mami? Oy. Apay, Lolo. Anya tinapasamak kini Mami. Apay, akas na unay apanagsin na ayo. Lolo, agsao kayo kuman. Di na kami kumamit pagdanagan. May spalpay nga tati inada Tristan, papagayam, padaanan dagiti sumarunupay a mapasamak, dito ilaang programa tayo alagip ti napalabas. Iti daytoy agundaway, isagot mi kada kayo ti maudi a paset ti pakasaritaan, ni pagayam tayo a Tristan. Aday ta, nakaturugan ni Sofia. Piiman mo't ti kaanakak. Awan ka malay-malay na karag ti mapaspasamak iti aglawlaw na.
Apay nga tangawan mo awag damanan. Anya nga tanong mapanaklangan iti ospital. Well, mapanak ijay. Awagak ni Lola Sonia. Tay batik pailangan ken kuana ni baby. Diyak namin makait na. Nadaak lang dito eh. Manang Raquel, Manang Mariel, Oh, Tristan. Tristan, sa dino ti ayan ka anak ko. lapan ko imbati iji balay da lolo. Adamat ni Lola Sonia. Kapampanaw laang ni Lolo. Diyak namin makait na. Kasalukat di kaybot ngaminan mauray nga umawag. Kumusta ni Mami? Kwa, Madama ang opera ni Mami, Tristan. Anya, Delikado ti kasasaad na. kaasimat ni Mami. sigod ka dagiti doktor amang tamtaming kan kwa na. Masigurado tayo lang ang maispalda ito eh. Numadaan iti puot. Kalpasan ti pan nakaopera na. Apinganda ka dito Manong Jerry. Kahit ko makasarita ni manang mo. Kantapno, makapagkitawak mo tiniti pamakawan kin kuana, kin katakayo kami. Among ka diyan nalaws ti pungtot ni Manang kukin ka. Amangan no aga pa kayo manan dito ospital. Saan, Tristan? Ipanamnamak titakin ka. Diyak apahan ni manang mo. Sana bali nakapungtot na. Tinapatag, makapagkitawak ko niti pamakawan. Bakun konsensya ako na yan. Kapag di nagpasulak. Isa pang asim ko Tristan. Kahit kulang mat, ang makasarita ni manang mo. Talaga natangkan mo ti ulo man niya. Tristan! Raquel, Manang, Sige. Panawan na kami dito yan, Tristan. Manang, Di ka madanagan. Awan mapasamak agulo. Saan kami nga agapa ka ni Jerry? sige Manang. Raquel, pagyaman na. Tayo manugod ka matlangan makisarita kanya. Naibaga kanya ko ni Lolo ti panakisaritam kan kwa na. Raquel, sorry. Nagtakang tinagpasulakin ka. Kapuitit kinay-responsable nga ama. Kan, panggap ko pa nagipahalis ken ka. Natay ti anak ta. Jerry, Napasagdak unay direktam. Kastamat dan ti pamilyam. Sapay ko matang pakawanag. Pagbabahuyak amin ang naramin ko. nasakit pailaang ti amin kanya. Marigrigatan una yan ti pusok. Gapoy ti kinadagsan ti marigrignak. Iso atong palag ti bilin ni Lolo. Raquel, Pakawanan ka na, Jerry. ang yaman ang Raquel. Ang yaman ang Raquel. Iti sitwasyon ita ni Mami. Kasapulan mi ti mangantingay. Kan makipagmaymaysa kada kami. Diyos ko. Ato'y kaming agkakabsat iti sanguhan Amo mi asi kalaang ti makatulong kada kami iti daytoy agon naway. Amo mi asi kalaang ti akin kukway ti biyag mi. Ato'y kami nga umay agpakpakasi. Asapay kumatasan mo pa'y nga alaan ti inami. Amo mi nga ado dagiti nagkurangan mi kan kuan. Ado tinagpasulan mi iti inabi. Ngam ikanda kami kumapay iti gudnaway. Tapno makabawi kami kan kuan. Ikanda kami kumay iti gudnaway. Tapno maurnos mi dagiti nagbitutan mi. Pangasin, Diyos ko. Kanda kami pa'y kumaytikon daway. Nagbalin na nasingpet. Kan responsable nga anak. Para tinasingpet kan responsable nga namin. Ang pagpakaasi kami kan ka, Apo. Sumbata mo kumalang iti karanang ni Diyos ko.
Raquel? Manananak. 30 minutos lang ang ti urayan itimbaga ti Doktor Apawayway apan nakaring ni Mami. Nga maging gaita. Saan pa yan nakapuot? Oh, Kasanon no? Nasaan ang nagring ni Mami? sana mapasamak na itamanang. Amok ang makapuot mo't lang ni Mami. Amok ang kabalan ni Mami alabanan ti kasasat na. Saan na tayo panawan? Saan ka di, Mami? Amok ang mangit na kami. Saan na kami apanawan? Di ba, Mami? Pangasiya, Mami. Pagring kayo kuman. Saan na kami kumamata basta panawan na. Kasapulan da ka, Mami. Pangasim tagring ka. Mami? Mami? Mami, kitaan nyo. Nagbulagat ni Mami. Ewan nga agpaiso. Mami. Mami? At nagpuhot ni Mami. Agyaman kami, Diyos ko. Thank you, Lord. Thank you. Thank you. Agyaman kami ta sinong batam adagos ti karanag mi nga kakabsat. Thank you, Diyos ko. Kastaunay tiragsak may. Ngamin, nalasatam na dyan nga operasyon o pilya anak ko. May sa milagro tinapasamakin ka. Talaga ang naayat ti Diyos ka na tayo anak ko. Inispal na ka itipagkan. Kaslaak nagtagtagainap, tatang. Nangagkong agsangsangit na gitanak ko. Saan natagtagainap na yay? Pudno tinangag mo. Kastaunay ti panagsangsangit ken panagkarkararag da. Mariknak, tinalaw sa panagbabawi da, kanang iti nagbindutan da. Iti na ito'y agundaway, panagkunakit saan kan amapaay kadakwada. Tatang, At dapay may sa agud Diyos, anak ko. anya day nananang. Ni Jerry, naurnusan, tinagbatan da ka ni Raquel, nagpinakawandan. Mami, atuyan ti kanan niyo. Mangan kayon, iti kasta, nadaras ti panagpaimbag yun. Siya kon timang pakankan ko na, Raquel. Asi kasumpay laang ni Jerry. Tulungan ka dagiti pinalingkinan. Ops, siya timang pakan ka ni Mami. Gamin, nalpasan ti patangyo. Manang Mariel, inkamutan asikaswan ni Sofia. Siya kung ti makaamo amang pakan ka ni Mami. Ha? Unay kayo lakit din ayang agkakapsat. Kasla pag inagawan nyo pa iti panangpakan nyo kanya. Kaya't mi kami na makabawi kadagiti ado ang nagkurkurangan mi kada kayo, Mami. Putno reta, Mami. Ket alak na iti agundaway, tapno agkidaw iti pamakawan kadagiti adun ang nagbiduta. Ikarik, igaid kon ti agadal. Iti kasta, saan na masayang nagiti nagbanugan nyo? Agtrabaho akmeten, Mami. Itikas na, adda pang sustentok iti anak mo. Kantap na sa anak ko amang namnama ka na kayo. Una yan, nagiti anak ko. Tangay na urnos mi madtan ti amin kada kami ka ni Jerry. Napagnumuan mi madtan ti panagkalay sa mi. Apaman nga gimbag kayo, Mami. Panagkunak, kat daytoyan ti kararagsakan nga altaw para kanya. Mami, Kat, apay nga ron nagsangit kayo ngay, Mami. kwa, luan ni ragsak daytoy anak ko. Katagyaman ako unay kada kayo. Ipatpatag kayo unay. Sabong manan,
Talagamot asaan ka mauma amang mangtad kanyak iti sabong anyan. Daytoyan ti maudi apan ang third ko ken kakadagita, Ophelia. Mapalag kami na ni Amerika iti mabiit. Ijaya kong agnad. Kadwag dagiti kaapsat ko. Kasta ka di Arturo. Mm. Agan-anad ka ijaywan. Nagyaman ako, Ophelia. Malating itanak lang. Ngamin, jak nartapan na kita nak mo di tapusom. Kahit ko sa anak-anak iti space, tapno agayat kan payat. Ngamkit ni maragsakan na. Ngamin, kabaudyanan na nagbalbaliw damat langan. Kat panawan ka anaragsakit itan na dagiti patpatag mo unay nga anak mo. Agyaman ako unay kan ka, Arturo. May saka anapod no agayan. Ni Ophelia, Sapay ko ta iti papan mo iti Amerika. Kat masarakam matan ti babae ang maikari iti natano apanagayat mo. Aping agsahin ka nga, Raquel. Maragsakan ak lang amin, Jerry. Ti amok, kat sanan ama pasamak ti gastoy. Ti amok kat talagang agsinatan. Kalpasan dagiti na pasamak. Maragsakan ak matunay, Raquel. Agyaman ak iti parang pakawan mo kanya. Ikarik, agbalbaliw ako. Mga baruanan ta, para iti napimpinta sa masakbayan. Oh, agyaman ak, Jerry. Mala, gusto da ita na panagsangsahin mo. Ornusim kit din tabagin, tamapantay dya ayan damami. Tiyanan! Happy birthday, Mami! Mami, happy birthday! Kanaklakit din no nalipatan niyo ti kasangay ko. Ay, di ta kayo ang nagbidot, Mami. Saan ang mabalin ang malipatan mi ti pan nakaipas ngay ti patpat gan mi unay nga ina. Well, Mami, kat asidag kanumot ng damanang Raquel. Ay na, agyaman anak ko. At dapat may sa aselebraran tayo, Mami. Anya day ta, anak. May sa akon a supervisor. Ha, nukas na. Na-promote kan? Tumpak, Mami. Kablaawan ka, anak ko. Ops! Ang damot good news ko, Mami. Amok ang may pagpanakil dakitan nga anak. Ngamin, muray katurturpos ko lang. Addan adagos trabaho. Oh, agpaiso, anak ko. Well, Mami, naawat akadagos itinagaplayak. Ay na, daytoyan di kararagsakan akasangay ko, anak ko. Ngamin, timpanubos ti Diyos, di pa nakakitak pa iti balik. Anabayagan nga inururay ko, manipod ka na iti patpatag ko nga anak ko. Talaga anayat ti Diyos ka na iti pinarsuan na. Thank you, Lord. Inbilang mi, kas may sa amilagro, ti pan nakaispal ti inami iti daydi apan nakaopera na iti utak, gapu iti pan naka-stroke na.